Berita bukai, Perintah Sarawak naka ulih nyaga kaul pengelantang enggau penyerakup entara jalai pengarap nipak pengawa ngangkatka negeri tu nyadi chunto pemadu manah pupu bansa ti idup lantang, bekerejasama sereta bebasaka pangan diri. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian nyemetak madahka pemesai guna penyerakup enggau pelajar nyadi pugu pemansang komuniti. Ku iya, ajar Baha'i ti ngemeratka mensia begulai lalu pemesai guna pelajar nipak juluk Perintah Sarawak nempa komuniti ti inklusif, bepenemu enggau manah ulah. Baha'u'llah wrote so beautifully, We are the fruits of one tree and the leaves of one branch. And the truth reminds us that the progress and well-being of one are inseparable from the welfare of all. Iya nyebut jaku nya ba Twin Holidays Komuniti Baha'i Sarawak ti diatur kena Hari Tiga. Datuk Amar Profesor Doktor Sim madah, Perintah Sarawak nengah Unifor deka terus nentuka semua komuniti jalai pengarap ba negeri tu bulih peluang sukung enggau diaku. Through Unifor, the Sarawak government remains deeply committed to strengthening interfaith harmony and ensuring that every faith community has a space and support to flourish.